Hello everyone, welcome back and thank you so much for joining me. Lwantlo go petse tshwarelo go le kgarebe la gagwe le ba le bitsang gore ke Nokwanta ka ge ile gore o ba le life ya na le mpumelelo gomme ge a na le mpumelelo pe ba mmotsisa di-followers tša gagwe gore ka ba ile gore mosadi a o kae le gona ngwana o kae ba re le bona ba nyaka go ba a part ya relationship ya a bona ba re ba nyaka go ba mamncane gomme Lwantla bolela gore yena ga a ratane le motho ebile ga gona le ngwana e leng gore o gona a ba temakaditare baby mama ke mang ke baby mama e feng ngwana o mo feng a di gona dilo tse e leng gore le bolela ka tsona a ke tsebe se le gore le bolela ka eng ge le re baby mama le ngwana nna ke na le baby mama ke na ngwana ke na selo ke senyele jwale Nokwanta a feleletša e le gore o kgona go bona seo e leng gore o Lwantlo ba bolela ka sona ka nako ya le life ya na le mpumelelo gomme ge a fetša a napa a motšha gore ka ba e le gore ke eng se se diragalang gomme Lwantlo a kgopela tshwarelo ka se e leng gore o se boletše ge a ba bolela gore yena ga a na le ngwana ebile yena ga a gona o kgopela tshwarelo ka dilo ka mokana tše e leng gore o di boletše ge a be a le life be a no bolela be a se sera se ka se e leng gore o ba bolela ka sona so ke re nka be yena a se ke be a araba if o nyaka dilo tša gagwe di ba private be a sa tshwanela gore a arabe di-fans tša gagwe ba ge ba mmotšiša ka ngwana go bana pa ba botse gore yeo nka se bolele ka yona a le tsene filo moo tše e leng gore ke tlo di bolela ke ka nna fela le se ke be la tsentšha baby mama goba ngwanaka go molang ka tsona ditaba tšeo bothata ke gore yena o boletše gore a ba gona gomme Nokwanta napa a makala kante wena gabotse e o e dirang ke efeng jalo wa itshola ka se e leng gore wa se bolela so batho ba bantšhi ba re ba nagana gore mpumelelo ke yena e leng gore o influencer Lwantle gore a dire dilo tše e leng gore a se tswana ka ge e le gore be a tshwanetse gore a fetole a bolele tše e leng gore Lwantle wa di bolela molana pa mogalemela bolele gore baby mama e gona jwale ke re mo gona yena ba thoma mpumelelo be a tshwanetse gore a araba a reng ka gobane ditaba tsela ke tša Lwantle ge Lwantle le gore yena o nyako di araba ka mokgwa e leng gore o nyako di araba ka gona o no mo tlogela o la araba ka mokgwa yena a nyakang go tshwana le mpumelelo ge e le gore ge a šetše a lebane le ditaba wa ikarabela batho ba kgona go mo kry-ela a nnoši ba mmotša ka mokgwa e leng gore ga a dire batho gabotse gomme le ka Lwantle o tshwanetse a tšee maikarabelo a kgone go bona gore ke eng tše kaone tše e leng gore o tshwanetse gore a di bolele le tše e leng gore ga se a tshwanela go di bolela jale mohlomongwe season 3 re tlatle re bona e le gore baby mama ya tswelela e le go Nokwanta o atla mo go Izingane Tempo ra bona mohlomong le yena a tlile le ngwana go tshwana le ka mokgwa e leng gore Tirelo o tla le ngwana ga go kwa unless e le gore o tla ba o na le motho a šetše le yena a re tsebe mara nagana mohlomongwe o tlo tla le yena ka ge e le gore le buyo ka se le mafelelo mola go ba go bontšha gore ka nako ela ba šutha o batlile le ngwana ga go so le yena baby mama wa Lwantle mohlomongwe o tla re ga e tla tla and le gona re tsebe gore ga di jale ba ka mo tšweletša mo go Thando Tempo ka ge e le gore ba gare ba šutha mohlomongwe ge e le gore ke Baba Mseleku ka ge e le gore ga re bone a post le setlogolo sa gagwe gore mohlomong nyako mo tšweletša mo go Thando Tempo a tla bolele ka taba gore o leboga gore o hweditše setlogolo se se mpšha e le go ngwana Lwantle jwale ka ge e le gore batho ba bantšhi ba bolela gore Nokwanta o kare ga a ratane le Lwantle o phela e le yena postang ka Lwantle ke yena a phelang a bolela gore yena o ratana le Lwantle ebile ba iketlile Nokwanta o postile yona recording ye e leng gore yena Lwantle o ba bolela kgopela ditshwarelo mo Facebook gore batho ba kgone go bona gore Lwantle dilo tše a di bolelang kwa a se tšona Lwantle o bolela maaka ge a na le yena Nokwanta o bolela le yena ka ngwana ebile o mo rapeletša gagolo ebile o mo kgopela ditshwarelo jalo ba nyaka go bontšha gore Lwantle o sa le gona ka gare ga bophelo ba gagwe a se gore ge yena posta ka Lwantle gore gore mohlomongwe o ithatiša ka Lwantle goba mohlomongwe ga a tsebalege ka ga Mseleku o a tsebalega ebile ke lerato la Lwantle lerato la bona le tšwela pele ebile le sa tlono phela le tšwela pele lebaka bothata ke gore Lwantle yena ga a nyake bophelo bja gore batho ba kgone go tseba ka ditaba tša gagwe tša marato o nyaka private life ga nyako ditaba tša gagwe di tsebalege ke tšona tšeo tša Izingane Tempo. Thank you so much for watching. Please forget to like, comment and subscribe. Lerato ke leo, tada.